Azul fell-awen, ɛeslama-nwen, j'espère que vous allez bien. Donc, ad d-nefk tiririt akk ɣef timseɛraq-nni n yiḍelli. Donc, la majorité, aṭas i d-yufan, à part yiwet tis setta-nni tuɛer-asen ciṭuḥ. Mais la majorité, tufam-tent-id akkit, donc bravo. Ttkileɣ fell-awen ay imelḥanen-iw, tḥercem. D uḥricen, grave, grave, xmus fell-awen. Donc, la première-nni, d amellal am izimer, itess aman am uzger. Tagi, généralement, tufam-tt-id akk. Donc, d alukti akken d-tennam. Llan wid s-iqqaren arukti. Donc, c'est la pâte. Voilà, d tacebḥant, tettess aman. Voilà, la deuxième. Snat tiyessetmatin werǧin myagarent. Donc, tiyessetmatin mais jamais myagarent, ur zmirent ara ad myagarent. Donc, la réponse-agi daɣen akit, aṭas i tt-yessnen. Donc, d allen, d taṭṭucin, même si tiyessetmatin, kif kif-it tout, les jumelles, mais jamais myagarent, ijni-t yinzer. Mais aṭṭucen-agi-inu, Allah ibarek, tellement meqqrit, qrib ad myagarent. Ay kan ad rnunt ciṭuḥ, ad idispari yinzer-iw, ad myagaren waṭṭucen-iw. Voilà, donc, la troisième, d acu d-tenna akkenni? 10 n ṭṭelba ɛelqen tilwiḥin, donc d iḍudan, tilwiḥin d accaren, voilà, 10 i yellan iḍudan, bien sûr. Donc d iḍudan akked waccaren, aṭas i tt-id-yufan diɣen, bravo, tḥercem grave. Vraiment, je vous tire chapeau. La quatrième, yedduri, meɛna yebzeg. Donc, tagi diɣ presque tufam-tt-id akkit, d iles. Voilà, iles toujours mouillé, voilà, même si yedduri. La cinquième, iṭallay-d ur d-ikeččem. Tagi daɣen aṭas i tt-yessnen, aṭas, d'ailleurs, trépondem-d akk fell-as. Llan wid i d-iqqaren d amnar, amnar n wexxam. Llan wid i d-iqqaren diɣ d aqermud. Voilà, donc les deux réponses ṣeḥḥant. Bravo, 10 ɛla 10. Taneggarut, donc, tecrureq, tebrureq, teɣli ɣer waman, teɛreq. Tagi aṭas i iɣelṭen deg-s, mais llan wid i tt-id-yufan, aṭas i d-iqqaren d tiziri, aṭas i d-iqqaren d iṭij, kul yiwen d acu. Alors que la réponse, d tisegnit. Voilà, tisegnit-nni lexyaḍa. Tecrureq, tebrureq, tettmecɛuɛuy et tout, mais ma teɣli ɣer waman, ad teɛreq. Voilà. Teɣli ɣer temda, voilà, tamda neɣ aman, l'essentiel. Donc, voilà les réponses. Bɣiɣ ad wen-d-iniɣ merci beaucoup ɣef les commentaires-nwen, ɣef les réponses-nwen. Ça m'a fait plaisir. Ça m'a fait plaisir de changer, nbeddel ciṭuḥ le thème et tout. Nemmekta-d ciṭuḥ taqbaylit-nneɣ, bien sûr. Nemmekta-d aṭas i d-immektan imawlan, lejdud-nsen. Ad ten-yerḥem Rebbi akk, ncallah, wid yemmuten. Akka, l'enfance ur d-tuɣal ara, malheureusement. C'était la belle époque, sincèrement. Vive ussan-nni, neɣ akka, tura texṣer akk ddunit, nmeqqer et tout. Même igerdan n tura, icba-yi-d Rebbi, ur zmiren ara ad ɛicen ayen i d-nɛac nekkni. Igerdan n tura, ccɣel sɛan tous les moyens, les portables, les tablettes, iviluyen, tikeryas, nekkni zik nectaq akkagi s wacu ara nurar. Ad nxeddem takeṛṛust uɣanim. Tecfam-as-d i tkeṛṛust uɣanim? Amek akk i netturar ileqqafen? Tura twaliḍ zeɛma igerdan tturaren ileqqafen, c'est rare, je pense. Donc, c'est dommage, akka, c'est nostalgique, mais awufan ad d-neḥyu taqbaylit-nneɣ, leɛwayed-nneɣ. Nekk, sincèrement, ncallah, ma zewǧeɣ sɛiɣ igerdan, ad sen-steɛlemeɣ akk ayen i nxeddem zik. Ama ur ẓriɣ ara ayen i netturar zik et tout. C'était vraiment, c'était un grand plaisir. Ẓriɣ belli mačči ḥaca nekkini ad d-yinin akkagi, ẓriɣ belli akka akk i tettḥussum, et c'est la réalité. Voilà. Akka, c'est la vie. Newweḍ-d ar taggara n la vidéo. Ḥemmleɣ-ken grave, grave, ay imelḥanen-iw, ttḥadaret iman-nwen. Je vous adore. Bye bye. À des prochaines vidéos, ncallah. Bisous.